Tervitus, head jalgpallisõbrad, Soccer & Tee tasku ja link pikk ette ja ise järele alustab oma päris mitmend osaga. Osade numbrid siin aasta vahetusega seoses ongi juba võib-olla natuke sassiga läinud, eks me hakkame sinna 200 alla jõudma ja vahepeal see pikk ette ja MM-ile ka siin natuke värvi lisas juurde. Jalgpalli jutud nagu ikka, nagu kõik need kõige tähtsamad jutud, mis meil maailmas jalgpallist rääkida on ja seda puhku siis siin taskuhäälingus nüüd ka selline uus moodsa sõnaga feature, ehk siis selline lisavidinake siin küljes, et kes tahab mitte ainult kuulata, saab nüüd meid ka vaadata. Mina olen Kasper Ellister ja täna siin minuga ikka head kolleegid, head uut aastat, Kristjan ja Kangur ja Ott Järvele. Tere, head uut aastat. Head uut aastat. Avaldame kaastunnet kõigile meie vaatajatele, sellepärast, et esteetiliselt paraku see vaatepilt ei ole, teab, mis noh, hea. Paremaks ei läinud. Ja läheb iga saatega ainult halvemaks. Ja, sest me kipume jääma vanemaks ja mis on nendest ajakirjaniku närudest ikka sellist silmailu siis seda võrd palju. Ja, kus silmailu tahab, siis vaadake ühte teist direktorite saada. Ja, aga ega meil tegelikult eks see jutuosa või see kuulamise pool ongi ju saatest olulisem. See peaks olema see nagu põnevam kvintessents, aga no mine tea, võibolla tänapäeval ikka inimestel on huvitav sobid. Inimestel meeldub ka vaadata inimesi, kes ja, räägivad. Näiteks näeb siin väga ilusaid jooni, mis meil siin mööda akent jooksavad alla. Ja. Siis ja. On meil kaks metallposti. Ja, postid on vajalikud. Kanguri arvuti, mis kohe lõpetab töötamise. Ja, ja. Butafoori on meil tasemel. Kõik on hästi. Ja. Aga jalgpalli jutud. Kasperi peast pidi mingi kõlar välja kasvama, ma kuulsin. Ja, kõlar ka. See käib kõik asja juurde, aga see näitabki ka autentne ehe. Meil on ikkagi selles mõttes konkreetselt Eesti parima vaatega stuudio. Pole mingi steriilne. Ja, ja. Punker kuskil, ma ei tea, maal. Me oleme ehedad ja meil siin, nagu näete, võibolla natuke näete ka, et Ale Kokk Areenal lund veel väljakul on, aga tänu sellele, et see talv tuli nõnda äkitselt, siis see muru, mis selle lume alt välja tuleb, on ikkagi võrdumise roheline, nii et võiks näis, kuidas selle nüüd siin viimased talvekuud ka vastu peab. No märtsis lõhkuma ei hakata koondise mänguga, nii et selles mõttes on hästi. Ja tänavu on tegelikult ju aega selle staadionega ja näiteks viskab varsti uue külma peale. Jaa. Tänased saate teemad räägime palju koondisega seotud jutte, sellepärast, et koondis koguneb, koondis mängib, koondisega on seotud auhindasid ja koondis on seotud ka mitmesse erinevatesse poleemika punktidesse. Aga saate alustuseks käime natukene ka üld maailma jalgpalli teemadel või õigemini siis ühel konkreetsemal teemal muidugi Cristiano Ronaldo leidis ka mulle uue klubi vahepeal ja tema siis saaga on ka siin praegu Araabia maades oma lahenduse leidnud, aga no mees sõnast ärgas arvest, mees ütles, et tema ei kavatse oma karjääri nagu mingi kuskil naljakohas lõpetada, et ta ei lähe ometi kuhugi USA-sse või ei lähe Katarisse mängima või siis Dubaisse ometigi. No jah, ei läinud ka. Ma Ronaldo puhul ma tulen ikkagi endiselt tagasi selle juurde, mis ma MM-jal kirjutasin ka, et mida need kõik, kes irvitavad või lõugu laksutavad, mida nad loodavad sellega saavutada, ma ei saa aru. Et tegemist on nagu noh, jalgpalli ajal ühe suurema championiga üldse. Ja see on nagu fakt. Ma võin sulle öelda, olles see asja just irvitanud, nagu, et ikka ise tahad nagu ägedam välja. Ah, okay. ja. See on ikka nagu... No see on nagu eesmärk. On eesmärk. Aga noh, tegelikult... Ei noh, oleme ausalt, noh, tegelikult, mida sa nagu naerad, eks? 37-sena lähed pärast, mis ta on viis meistrite liigat võitnud, jah? On ju Euroopa meister. No, paneme kõik sinna juurde, noh, unik kulda karda. Tahab, teeb seda, mida ise tahab. Oleme ausalt, keegi ei kobiseks, kui sinna ei oleks praegu võimalik seda igikestvat paralleeli tõmmata Messiga. Just täpselt see, et üks võidab MM-tiitli, on noh, nagu karjääri täielikus tipus ja teine nüüd läheb karjääri lõpetama kuhugi nalja liigasse ja noh, siis on hea üles tõmmata ka kogu see moraalne pool, kõik need jutud, eks? Jah, aga seal tuleb meeles pidada nende vanuse vahet üks asi ja teine on ka siis ja teine siis see, et noh, et öeldakse, et Ronaldo läheb sinna rahapärast, no inimesed lähevadki tööle rahapärast, et kui nagu leidub keegi loll, kes on nõus maksma Ronaldole hooajast 200 miljonit, siis noh, las ta võtab vastu selle, kui ta tahab. Keegi ütles nagu hästi, et oota, mees on jõudnud oma karjääriga sellesse punkti, et keegi on nõus talle praegu sellist raha maksma, et mis selles nagu halb on. Jah,
no okei, okay. See kõik muidugi on seotud ka sellega, et Saudi Araabia ja Katar, ole mausud, ega seal erilist vahet ei ole, noh, peaaegu mitte mingit ei ole. Saudi Araabia vist isegi vaatad, peab, noh, karmim peaks olema. Jah, meedikene isegi, ütleme, eetiliselt küsitavam koht, kui no, Katar üritavad veelgi. Vähem nägusid teha isegi, need nagu on uhked selle üle, et nad on sellised, nagu nad on. Noh, üks spordipesu on ta kõik selles. Ja, aga et, noh, ega tippjalgpallurite seal kandis töötamine ei ole ju mitte midagi uut. Et Xavi Hernandez töötas pikalt Kataris. No, tõsi, alguses mängin, hiljem treenerina. No. Keegi nagu ei löönud lokku eriti yeah. selle üle. Et, see Ronaldo, nagu... Ronaldo saab praegu selle tõttu, et Messi on kõrvale pannud. Kui seda ei oleks, siis ma ei usu, et sest nagu välja tõttu. Vaata, Ronaldo ja Messi on läbi oma terve karjääri tegelikult teine teises tõukunud. See on paratamatult. Praegu Ronaldo saab paljuski praegu selle pärast, mis oli see intervju, et see nagu... Ei, see ka muidugi, jah, et noh, oleks ta selle kõvatamised tegemata jätnud, oleks kindlasti kergem. See, et Ronaldo kärsas kõvaketas läbi siin nüüd sügisel, aga see on fakt. Ja see ka, et ta ikkagi Euroopa tippjalgpallis enam sõna sekka öelda ei suutnud. Et ta ei leidnud tegelikult Euroopa tippjalgpallis klubi, kes oleks tahtnud teda enda ridadesse. Ja see kahtlemata teda, ütleme siis, ma usun, see emotsionaalselt haavas, kindlasti. Oleks tahtnud enda ridadesse temale sobivatel tingimustel. Jah, see on oluline. Ma usun, et nii mõnigi oleks võtnud, kui ta oleks nii palju palka küsinud. Ma arvan, seal või pigem nagu roll võistkonnas on see, et, noh, et see ikkagi sügis Unitedis näitas ära, et dünaamilist jalgpalli Ronaldoga mängida on päris keeruline. Ta, noh, et see oli tema jaoks pauk. Siis ta kaotas ka Portugali koondis oma põhikoosseisu koha tegelikult ikkagi MM-i otsustavateks mängudeks. Ka see oli talle pauk, et noh, tal on keeruline sügis seljad, aga tal kärsas esimene kõvaketas läbi jah, siis kui ta seal Piers Morganil interviu andis. Ja noh, nüüd eks see Saudi Araabiasse minek, ma arvan, see on natukene selline reaktsioon ka kõigele sellele, noh, ütleme ausalt välja vihkamisele, mis ta on saanud siin viimoodi. Ja ta läheb kohta, kus ta saab kindlasti väga palju positiivset tähelepanu, kus ta tõstetakse üles nii-öelda. No aga samas sa nagu ei pääse selles suhtes, et mis iganes praegu ei tule meelde, mis see rivaalklubi oli Al Nassril, kes hakkas selle peale nagu oma särke müüma, kus on Messi on siis seljab oma klubi poes, et selles mõttes ei pääse oma saatusest. Ma just pidasin silmas seda, et jah, vaata nüüd sel, noh, talvel oli nüüd juba, nüüd selles üleminek aknas oli selge, et ka mänguliselt teda ei taheta, aga suvel, ma arvan, oleks veel tahetud. Siis ei olnud seda Unitedi sügist. Ja Chelsea tahtis. Siis on seda Unitedi sügist veel olnud, et kus sa näed, et nagu mäng ei vea välja. Ta oli eelmisel looajal Unitedi parim väravõitja. Jah, parimad väravat ikkagi, eks ole. Et noh, ta nagu, siis selle pealt oleks veel võetud. Nüüd järele võimalik, et äkki suurim etteheide Fernando Santosel on see, et Ronaldo Veerand finaalis väljakule vahetas. Ilma Ronaldota toimis Portugali mäng paremini. Kui Ronaldo tuli, muutus Portugali mäng jäigemaks, ühekülksemaks ja seetõttu äkki ei saadudki Maroko vastu viigiveravat kätte. Jah, eks jõuab siin selle üle spekuleerida igatahes Cristiano Ronaldo kahtlemata üks suurkujudest maailma jalgpallis ja üks suurkuju lahkus möödunud aasta viimastel päevadel Pele Brasiilia jalgpalli olur suri siis 82 aastaselt kolmekordne MM-i võitja 1958, 1962 ja 1970 No kui MM-i järel oli järsku kits Lionel Messi kõikide aegide kõige parem, siis nüüd Pele lahkumise järel, no ikka olid need Messi jutud mööda läinud ja unustatud ja ikkagi Pele tõsteti jälle esile. No kui suur legend siis lahkus? Ma ütlen ausalt esiteks, et mulle see väga ei meeldinud, kuidas hakati selle kaudu, Pele lahkumise kaudu nüüd nagu Messit või Messi saavutusi jälle kuidagi maha tegema. Et noh, okei, okay, olid kõva mees küll, aga Pelega võrreldes ei ole mitte keegi. Miks ta üldse võrrelda? Vaat just miks võrrelda, eks ole? Et kuidas sa saad võrrelda erinevate aegade mängijaid? Pele, Maradona, ütleme siis, no paneme nad kokku ikkagi Messi ja Ronaldo on, noh, nad on nii erinevate ajastute mängijad, et sa ei saa neid. Noh, sa võid neid teha neid tabeleid, eks ole, aga Pelel eelnes veel puskas. Jaa, just, eks ole, noh, sa igalt poolt leiad, eks ole. Stefano ka, ja, just, omal ajal ikkagi just. Nagu... Ja. Et aga ongi see, et noh, ei pea nagu saama neid järjekorda sättida. Pelega on nagu see keeruline asi, et noh, meie kõigi jaoks, nagu ta ei saagi olla tegelikult midagi enamat kui müüt mõnes mõttes. Sest me ei ole, sellest ajast ei ole, noh, sul on fragmentid, aga see on ju selge, et sa näed sealt ainult neid paremaid hetki.
Minu mõelest ei saa... Kuidas see hindab? Ei saagi Pelet hinnata, sellepärast, et keegi meist ei ole elanud selles ajas, kui tema mängis. Ja et tema panust ja rolli toona täpselt hinnata ja tunnetada, sa peaksid olemegi seda selles samas ajastus ise tunnetanud. Praegu on see, mis ma olen hiljem lugenud, vaadanud, kuulanud. Ja seda on palju ja see kõik on väga silmiavav. Aga see lõpliku hinnangut selle põhjalt ju tegelikult anda ei saa. Ja aga miks hakati, no see, tegelikult on see Messi asi sellega seotud tõesti, et, noh, et Messi kuuluti jah, nüüd kõige aegeda parim kindlasti. Miks seda tehti? Sest et kaasaegsele maailmale on kombeks tahtmine asetada ennast kärsituse vanglasse. Ehk et kui kuulutada Messi kõige aegeda parimaks, siis on ju uhke värk sellepärast, et siis sa saad kinnitada ise endale, et sa oled kõige aegeda parimat ikkagi näinud siin samas just praegu ja just nimelt kärsituse vanglad on sellepärast, et ei taha sellest mitte mingil juhul ilma jääda, sellepärast oled sa kärsitu, sellepärast sa tahad seda teha. Tegelikult Messi panuse selline ajalooline hindamine ei saa aset leida ennem kui umbes 10 aastat pärast tema karjääri lõppu. Siis hakkab esimene faas ja see hakkab edaspidi pidevalt küpsema. Näiteks kui me võrdleme Pele ja Cruyffi pärandeid praegu, siis need on erinevad. Väga erinevad. Jaa, aga näiteks kui me võtame selle järgi, kes on jalgpallur, kes on mõjutanud kaasaegset jalgpalli, seda mida väljakul mängitakse kõige rohkem, on see Johan Cruyff. Kelle ideed, kelle põhimõtted on tegelikult läbi Hispaania koolkonna praeguseks no, üle terve Euroopa tippi jalgpalli ennast laiali jaotanud. Tõsi, samas võib juhtuda, et mõne aja pärast need taanduvad, aga praegu on selgelt ju see Cruyffi mõju ikkagi olemas. Aga Pele puhul me peame rääkima ka sellest jah, et ta oli ikkagi kultuuriline fenomen. Ja ta oli ka ta oli jalgpallur, keda tegelikult kes sai suureks läbi lugude. Mitte läbi selle, kuidas teda nähti. Selle pärast, et esimene MM, kus Pelet normaalselt sai mängimas näha, oligi see 1970. Ma kuulasin paari podcasti Pele lahkumise järel ja seal toodi välja tõesti, et 58 ja 62 sealt ma ei tea, seal teleülekande tehti ja 66. juba küll tehti, aga esiteks nad olid kindlasti mustvalged ja pigem nad olid salvestused ja noh, mingid fragmendid ja enamik Pele suuri mänge, mis ta tegi Santos eest. Ja Santos eest ta mängis niimoodi, et Santos noh, trööpas selle Pele läbi, sellepärast ta mängis tohutul hulgal võimalik näidismatše igal pool ümber maailma. Sõitis jälle kuskile kohale, kasseeris raha sisse. Ja mängis selle... Seal tulid ka tema suured statistikanumbrid, eks ole? Jah, aga ka nendest mängudest sündisid need lood Pelest. Kuna see Santos käis mängimas tõesti igal pool üle maailma, siis igal pool inimesed, kes käisid staadionil vaatamas, rääkisid, nägid Pelet mängimas ja rääkisid temast lugusid. Ehk et Pele oli viimane jalgpalli legend, kelle legend tekkis läbi selle, mida inimesed suusõnaliselt levitasid, mitte läbi selle, mida nad telekast nägid. Ja pärast seda, kui seal suusõnaliselt oli see folkloor tekkinud ja noh, teinud Pelest sellise müütilise kangelase, saabus 1970 mis oli esimene, mida näidati värviliselt, kus oli värviline värvitelevisioon olemas. Ja siis seal podcastis, see vist oli Guardiani oma, kui ma eksi, ja seal öeldi, et ja siis selgus, et kurat, päriselus on ta veel parem. Vot, ja et koos selle 1970 kuna see oli esimene värvi siis sealt muutus ka kuulsaks see Brasiilia vorm, mille Pele tegelikult kuulsaks ja mängis kollased särgid. Sest seda nähti siis Pele seljas ja kuidas ta tegi seal kõik need imelisi asju, mida 1970 tegi. Ehk et Pele on, ta on ajastu fenomen. Ta on ka jalgpalli fenomen muidugi, aga ta oli ajastu fenomen. Ja ma arvan, et ka see, kuidas praegu, noh, Pele surmajärjel, kuidas me nägime, et eranditud kõik maailma tipp jalgpallurid, Ronaldo, Messi, Mbappé, noh, kõik igal pool, koheselt tunnistasid, et noh, kuningas, et tema on kuningas, vaat see ongi, et tema rolli polegi järgi teha võimalik, aga samamoodi pole võimalik järele teha Cruyffi rolli, Maradona, tegelikult ma väidan, see pärand on veel, noh, ei ole lõplikult välja kujunenud, aga samamoodi ka Maradona kehastab hoopis mingit no, omasugust teed. Ja kindlasti ka Messi hakkab mingil kehastama omasugust teed ja Ronaldo samamoodi äkki ka Mbappé, kuigi tema on veel alles 23 liiga varan öelda tegelikult. Aga vaata, üks asi minu mõelest, mis nagu Messit ja Ronaldo Pelega seob, on see, et minnakse vaatama neid. Yeah. Mitte klubi ega koondist, vaid neid. Sellised jalgpallurid on ikkagi tegelikult väga vähe. Pele nagu tähenduse mõistmise osas on üks asi, mida meil ei olegi võimalik, isegi kui me oleksime elanud selle ajal, kui ta tegusid tegi, me ei saa mõista seda,
kui oluline oli, me vaatame eurooplase vaatepunktist. Me ei saa mõista seda, kui oluline oli ta brasiillaste jaoks. Nad on ju öelnud, et noh, Brasiilia oli noh, mitte miski kuskil ääremaa nii öelda. Pele tõstis Brasiilia pilti. Maailmareenile. Maailmareenile. Mitte seda ainult jalgpallilise mõttes. Absoluutselt, isegi mitte niivõrd jalgpallilise ja just oluline roll selles oli just see, mida Ott mainis, kas või see sama, see kollane särk Pele seljas, eks ole. Kas sa praegu näed... Ja ta tõstis ka jalgpalli maailmareenile. Ka seda, aga olulisem minu mõelest oli just see isegi see jalgpalli väline, eks ole. Ja ta panustas sinna tohutud palju mängijakarjääri ajal juba ka pärast. Ehk et see on nüüd See tõesti, mis on võibolla isegi veel suurem tema pärand. Paljude jaoks, mida meie siin ei saagi noh, selles mõttes tajuda. Me olime siis esiteks raudse eesriide taga, eks ole teiseks, noh, me ei saanud mõista seda. Ja. Toodi kui välja see, et, noh, et reaktsioon Maradona surmal Argentiinas ja Pele surmal Brasiilias on olnud erinev. Et põhjus on lihtsalt see, et noh, Maradona lahkumine oli ootamatu ja ta oli noor. Ikkagi, noh, üldiselt nii vanad inimesed... Läks liiga vara. Ja see on sinna ju pikiti mingi skandaali ka juurde. On ju. No ja, aga see šokeeris. No, Pele lahkumine praegu ei šokeerinud. Oli teada, et tal on väga kehv tervis. No see, kui Brasiilia meeskond pärast 8. Finaalis Lõuna-Korea üle saavutatud võitu selle bänneri seal murul lahti rullis, siis kui ma seda nägin, siis ma mõtlesin küll, et selle MM-i keskseks sündmuseks võib veel saada Pele surm. Et noh, kui juhtub see MM-i ajal, siis nii on. Õnneks ma arvan, see loll on öelda, no ühesõnaga ei juhtunud. Juhtus nüüd, et ta vana aasta lõpus lahkus. See, kuidas FIFA ehitatud palved, kõik mängud algaksid mälestushetkega. Ja noh, Premier League nüüd nädalavahetuse mänge vaadates, see, kuidas Premier League publikus väga erinevas vanuses inimesed, ilmselgelt inimesed, kes polnud kunagi Pelet ka laivis mängimas näinud, ma mõtlen mitte teleülekandes, mitte, olid seal kas Brasiilia särkida või mingil muul moel tema sümboolikaga tulnud staadionile, see on tegelikult täiesti ebaloogiline. Kuidas sa, või mis paneb inimest austama jalgpallurit, kelle kohta ta on põhimõtteliselt kuulnud ainult lugusid? Või näinud mingeid hiljem, et kellega tal puudub tegelikult otsene isiklik suhe, aga kuna ta paneb, siis see muudabki ta fenomeniks. Et ta on nagu müüt tegelikult ja müüt nüüd lahkus. Ta võis, noh, aga samas see müüt temast jääb elama. Inimene lahkus, müüt elab edasi. Just. Aga vaat müüdiks sa saadki, eks ole alles aastakümneid hiljem võibolla või aastakümnete jooksul. Seetõttu me ei saagi hinnata praegusi mängijaid nagu sama mõõdupalusel tegelikult. Jah. No võt, nii palju siis nendest ja temast. See on jalgpalli filosoofi rubriik siia uue aasta algatud. Jah, ma arvan, see soovis siia kenasti, et noh, Pele on üks suurtest ja ta jääb üheks suurteks ükskõik, on ta siis elavate kirjas või mitte. Ja ma soovitan, kell nagu huvi on, siis kindlasti otsige välismaisest jalgpalli ajakirjandusest ka materjali ja käsitlusi selle kohta, et tegelikult kahtlemata legendi lahkumine alati toob kaasa ka tema pärandi mõtestamist. Noh, neid tuleb ka hiljem, ilmselt hakkab tulema mingid sünni ja surma aastapäevad, siis tehakse seda veel ja veel, aga praegu on päris palju väga huvitavad materjali, mis avab silmi noh, päris palju sellesse, milline oli nii rahvusvaheline jalgpall kui üldse jalgpall ajal, kui Pele seda mängis. Et see erines praegusest ikka päris mitmel moel ka need põhimõtted, mida järgiti ja ka näiteks jõudud vahekord, et Pele mängis Santoses, et noh, et praeguse aja järgi, noh, keegi mängib Santoses, siis noh, suvaline vend, sellepärast kõik parimad mängivad Euroopas. Toona oli Brasiilia isegi osariikide meistrivõistlused kohati, olid vaata, et maailma ühed tugevaimad võistlused hinnatakse. Aga jah, seda kogu seda konteksti peab nagu sellega peab põhjalikult tutvuma selleks, et midagigi mõista. Ja. Ja tuleme Eestisse sellega, et tänasel päeval anti välja auhinnad, mis puudutasid siis veel eelmist koondisaastat, kolmanda Annika, ehk siis naiste koondise ilusaima värava auhinna võidis Vlada Kubasova, sai siis kokku hääletusel koguni 25 esikohta ja väga palju punkte, 15 väravulgas siis esimene koht, 12 aastat järjest võit. Ja noh, tore oli siis, oli selle hääletuspuhul küll, see olles ka ise siis osalenud hääletusprotsess, et
väga paljude väravate vahel oli valida, et naiste koondis nüüd ikkagi Sire Rapsi ja Anastasia Markovkina käel hakkas väravaid lööma ja tulemusi tegema. No, see... Ei, no see oli positiivne. Sõltub ka vastastest. Jah. Ja olema ausalt, noh, valida oli tegelikult kahe värava vahel, eks? Aga me siin ilusamat valime, nagu, et, aga see on hea, et oli. Ja esikoha osas oli hea kaks, ja. Noh, oli Kubasova või oli sette Tammiku kõrstuslöök. Mina vist panin isegi Tammiku kõrstuslöök esimeseks, aga... Seal oli nagu nii, et noh, mõlema puhul oli see tunne, et ega siis nagu liiga teisele ei tee, kui paned ühe või teisele. Ja, aga okay. Ja, et väravaid õnneks naiskond lõi rohkem kui eelmistel aastatel, tõsi, toona oli ka kalender hõredam ja noh, vastased olid tugevamad. No, aga tuleb lüüa, eks oleks kõik milliseid, seal olid paljud, mille kohta võib öelda, et noh, tap in, eks oled lükkad sisse, aga selle nii, et sinna jõuda peab ju mingi hea kombinatsioon olema või nagu tuleb vastased üle joosta, üle mängida kuidagi, et siis keegi paneb lõpuks palju võrku. Ma ütleks selles mõttes vahepeal, kui nagu naiste koondis oli üks nagu mustas masenduses sisuliselt oma sellega tulemusi ei olnud ja mängupilti ka ei olnud, siis see aasta oli nagu ja naiste jalgpalli selline ellu äratav, sest noh, omal ajal ju naiste koondis oli ka Baltikumis, oligi kõige kõvem sats ja nägevalt on. Teine hingamine ja ülesmäge minek. No pärast seda 0-9 kaotust Ale Kokko Reinal Prantsusmaale 5 mängu, millest 4 võitu ja 1 viik, noh, kõigis ka värav löödu. Balti turniiri võit ka. Ja, noh, selle seas Balti turniiri võit just, et ma arvan, see on see positiivne seere, mis... Vaatad nagu vastasid, sul on seal ees, eks ole. No, Kasastan, päris... Leedu, Fäärid, Montenegro. Jah. Päris kääbused nagu ka ei ole, aga no, see on meie tase praegu, eks ole. Jah, aga ütleme, neid tuleb ka võita ja ei ole õnnestunud varasematel aastatel, see sugugi nii kergesti, et... Üldine selline tunne on nagu positiivne, et noh, mängime ja küll tuleb, et mida nagu karta või põdeda, eks ole. No ma siin ütlen, et mängime küll nagu tuleb, no ei pruugi tulla küll, sellepärast, et jätkuvalt naiste jalgpall on nii Euroopas kui maailmas kõige kiiremini arenev võistkondlik pallimäng. Seda loomulikult, ma räägin nagu suhtumisest praegu selles suhtes, vahepeal oli selline, noh, nagu mindi väljakule ka nii, et ega täna ei tule, no siis ei tule. No, siis on mis tähendab seda, et Euroopa parimatega Eesti tegelikult mitte ei tee vahet tagasi, vaid proovib, et see suuremaks ei käriseks. Just, ei, seda nii kui nii. Ka teise echeloniga äkki on võimalik paremini, ehk et seal noh, keske Ida-Euroopa riikidega äkki seal sees oleks võimalik oma positsiooni veidikene parandada, aga Lääne-Euroopa läheb jätkult eest ära. Ja no eks see ongi selles mõttes nagu selles väga jõhkras konkurentsis tegelikult, mis ütleme, et noh, naiste jalg puhul on praegu näha ka, et kui keegi on võtnud nagu väga sügavalt plaaniks seda asja arendada, siis need edusammud tulevad üpris ruttu. Ehk siis selles konkurentsis, noh, nüüd ikkagi ongi, et noh, ei on nagu, ütleme siis, noh, ei on nagu piinlik enam koondisepärast, et vahepeal, noh, sa vaatad, noh, see on nagu õnne, et sul ei ole aasta peale sisuliselt, ei ole väravaid, sul ei ole tulemus, sul ei ole mitte midagi, et nüüd pole seda muret, et nagu, noh, jah, me oleme väike riik, 1,3 miljonit inimest, naisi, ei mängi väga palju veel jalgpalli, kuigi üha enam on, et see on nagu mingisugune positiivse raja algus, või noh, vähemalt nii tundub. No, teie otsa nagu leidsin üles vist just, vähemalt jalgpalliks, aga kuigi jah, see, et noh, tööd on nagu tohutult palju vaja teha, et oleks vastavad tingimused ja asjad ka, et võtame tõesti kõige selline ilmekam näide on see, et mis selline teine kord oli vist, Tartus peetud mängus, kus nagu naistel on ka koondise mängudes nagu särkide seljal nimed, eks ole. Me oleme rääkinud sellest, et väike asi, aga nende jaoks nagu suur asi, et noh, seal on arenguruumi veel kindlasti, aga vähemalt jah, mingi tee ots on üles leidnud. Erilva professionaalsus aspektid käivad ja tulevad käsi käes siiski. Mm-hmm. Jah, kindlasti. Ehk et nõuda midagi tuleb, ja, just, tuleb ise, just nimelt, ennem tuleb ise panustada ja siis saab midagi nõuda. Profisport toimib igal pool selles mõttes samamoodi. Ennem pead ise panustama, tegema töö ja siis saab midagi küsida ja siis kas antakse või ei anta. Sõltuvalt sellest, kuidas on... Aga mulle tundubki, et noh, nagu sellest on aru saada. Jah, no selles mõttes küll, et tega, kui sa ütleme, kui sa teed nädalas 3 trenni, et siis on nagu võibolla natuke narr küsida, et miks ma palka ei saa ja nii naa. Aga no ma nagu minu mõelest nagu näeks samme nagu selles mõttes on hästi. Absoluutselt. Aga Annika kõrval anti välja ka hõbepall ja kui nüüd lugemine sassi ei läinud, siis juba oma 7. koondise aasta ilusaima värava. See on mitte 6 pluss 20 aasta oma. See on 6 pluss 1 äkki koostajal. Ootame.
No ma nagu loeks Kasper, praegu... Kunis Kasper vaatab, mul tuli praegu meelde... Praegu loeks kokku, vaatame. Meie viimane see uduse Valbjöni osa, et kus sa ütlesid just, et kas Kasemiro ja mõnel mehel seal lähevad nagu meistrite liigade kokku lugema. Meil lähevad Kostja lõbepallide kokku lugema. Ikka seitsemine. Loenud ise kokku. Põhja-Iirima, Poola, Holland. Ma loen vastased, kelle on... Gibraltar, Põhja-Iirima uuesti. Ja Põhja-Iirima uuesti. Ja nüüd jah, seitsmes. Nüüd siis seitsmes. Ja pluss tal on veel see, et vaata, kui oli 20 aastat hõbepalli välja antud, siis, või 25 vabandust, mis oli 25. Kas me tegime 2020 see või? Ei, või oli 20 ikkagi. 20 vist ikka, jah. Ja, et siis valiti ka 21. Hõbepalli seast pari, mis ta võitis selle ka, võitis ta Hollandile löödud väravaga. Jah. Aga... 7 plus 1 siis, jah. Ühesõnaga nüüd siis... Ma ütleks selle kohta, et Kanter võib võileibu teha või. Ja ühe pidi ka ise kodus tegema selleks, et oleks 5 tükki täis nagu. Nüüd siis Maltal löödud väravaga 127 punkti, 18 esikohta edestas siis Rauno Sappinini väravat San Marinol, mis sai 114 punkti, 8 esikohta. No ilus värav kasti tagant. No välis küljaga ikka ju. Oli ju välis küljaga. Peal see küll on see. No peal see välimise küljaga, ma ütleksin. Ei no, see selle löögi parim, ma arvan, nüants oli see nahaalsus, et sealt üldse see niimoodi, pool, sealt üldse niimoodi peale lüüa, see oli Malta väravõi jaoks täiesti ootamatu lahendus. Vaadata tema nagu käitumist väravas, ta ei oodanud üldse seda lööki. Väga hea kaader minu mõelest oli värava taga, mis näitas nagu täpselt seda väravavahi jahmatust. Jahmatus sokk ja samas ka seda, kui täpselt see pall poisti kõrvale keel. No, aga see, et Vassiljev suudab pakkuda ootamatuid, ebastandardseid ja noh, kergelt pööraseid lahendusi, see on Eesti jalgpallisõprade jaoks õnneks nagu tuttav. Ma arvan asjale. Enam, ma puusalt panen, aga enamik ta neid õbepalli väravaid on ilmselt just sellistest nagu tulnud, et ta teeb midagi sellist, mida keegi ei oota. No Põhja-Iirima vastu oli see karistuslöök siin samas. Lõi posti, lõi müürist. Müüri kõrvalt. Müürist nagu eespoolt, mitte ümber müüri, vaid... Posti poolt. Just. Siis, ootame tagasi, Gibraltari vastu oli tuulega löödud karistuslöök. Jah. Siis Põhja-Iirima 2011, no see oli see litakas sinna esimese risti ja siis tuli Hollandi vastu oli jah, see Lindberg söödust hiilga, Poola vastu oli ka karistuslöök siia väravasse ja Armeenia vastu oli kauglöök oota, ma mõtlen, kas ta on Armeenia vastu oli vasak kõraga mitte ükski hõbepall koosta seitsmest hõbepallist mitte ükski pole tulnud karistusala seest. Kas see tõste Hollandi üle oli? Ai, see oli. See võis olla. See oli, jah. Sorry, jah. See ei loe. See oli lihtsalt liiga hea. Igates... Aga ka meestekoondis lõi tegelikult... Olest äravad. Jah, korraliku aru äravaid. Ma ütlen selle mängude aasta kohta ja oli ka selles mõttes hea, et äravaid lõid erinevad mängijad. Ja see oli tore. Ja Sergei Zinjov tuleb, kui me väravate seda arvu ja ka kvaliteeti vaatame, et noh, ma arvan, et see, et Kostja, Anijär ja Sappinen löövad, see väga ei üllata, aga et Sergei Zinjov meenutus jätkuvalt, et ta on endiselt Eesti üks ohtlikumad jalgpallureid, Eesti koons. Ja noh, nagu ta ise on öelnud, et siis vanuses hakkab, oskab ka peaga mängida. Aga neid mehi mainidest siin ei saa ümbergi teisest teemast, mis siin on pakkunud furoori ikkagi rohkem kui väga paljud muud asjad üldse kokku, et siin ikka on aegajalt Eesti jalgpallis, keegi kuskil ütleb midagi, keegi kuskil teeb midagi natukene, mõni jut puhutakse suuremaks, mõni asi jääb väiksemaks, aga nüüd siis koondise legend ja praegune jalgpalli agent postitas siis sotsiaalmeediasse aga kurioosse foto Andrei Stepanov siis väga ilus pilt oli kus oli peal väga palju Eesti koondise legende nii endiseid praeguseid pildil oli no lisaks Stepanovile endal mainitud Vassiljev Zinjov varasemast ajast Pareiko Kotenko, praegune koondise treener ka, Andres Ooper, Igor Morozov, Aleksandr Dmitriev, Jevgeni Novikov ja see pilt puht selle koloriidia ja selle võimsuse pealt no, nagu üks vägevamaid pilte, mis üldse võiks olla. Seal oli umbes 1000
natuke vähem, aga peaaegu 1000 mängu Eesti koondises istus pildil. Just, et see on selline ikkagi nagu, noh, vahel ikka vaata välismalt ka seal, et ma ei tea, kas Prantsusmaa mingid MM-i võitjad tulevad kokku ja tehakse sellised vägevaid fotosid ja see kõik oleks üli suur ja üli vägev, kui seal ei oleks olnud lisaks Venema koondise peatreenerit Valeri Karpinit. Jah. Eestis sündinud mees ka, aga vaadates, mis juttu Eesti mees... Eesti vahekonna mees ka. Aga... No nüüd jälle on, jah, vist vahepeal ei olnud ka minu mõelest. Aga... No tegemist on, nii palju kui me teame, sünnijärgne Eesti kodanikud. Aga ta vist vahepeal loobus sellest minu mõelest, et ta saaks Venema koondises mängida, eks ole. Jah, ei, no tähendab, aga... sünnijärgne Eesti kodakondsus teatavasti on võõrandamatu. No jah. Põhiseaduse järgi. Ja, passistest loobus või noh, kodakondsust ei saa loobuda, eks ole, aga passist. Tähendab, no nii on, et noh. Valeri Karpin... Selle kohta ei ole kobi seda, mida on. Aga vaat konks on nüüd selles, et igaüks istub nagu, noh, selles seltskonnas, kus ta tahab, et noh, ma ütlen ausalt, mina nagu ei hakka selle kohta midagi kobisema, et tõenäoliselt seal lauas ei räägitud ka poliitikast, seal räägiti jalgpallist ja muud sellist juttu, noh, võiks nagu eeldada. Aga kui sa siin enne mainisid, just või noh, ma olen üldse nagu palju rääkinud nagu kontekstist ja kõigest sellest, et nagu kaks varianti. Kas sa ei taju, mida tähendab praegu sellise pildi ülespanek, sest Venema koondise peatreener ei ole lihtsalt endine jalgpallur ja praegune jalgpallitreener. Või mitte Narva, või Valeri Narvast. Või Valeri Narvast. Venemaal sport on propaganda osa, see on fakt. Selle, noh, selle üle ei ole mõtet nagu arutleda ega vaielda. Koondise sport, noh, seda enam. Ja Venema koondise peatreener ei saaks praegusel ajal eriti olla, noh, mitte keegi, kelle, ütleme, nagu vaatad elule, ei kattu siis riigi juhtkonnaga. Ladvikuga. See ei ole mõeldav, sest Venemaal jalgpall on noh, niivõrd oluline lihtsalt. Tuletan meelde Karpini lepingut siin alles pikendati jälle. Jah, ta võib olla märtsis öelnud välja sellise lause, et noh, see sõda võiks läbi saada. Samamoodi on ta öelnud välja lauseid, et see on ikka ebaõiglane, et Venemaal ei lasta mängida, tuleb vana see vana hea klassikaline, see, et sport ja poliitika hoidke lahus, noh, bla bla bla, ütleme sellega. Ja istuda praegu selle mehega sama laua taha, noh, iga ühe enda asi. Panna üles rõõmsalt see pilt ja noh, ikkagi mulle nagu näib, et saamata aru või tahtmata aru saad, mis on nüüd see teine ja see halvem variant, et see häirib väga paljusid inimesi. See on juba jama. See on, noh, see on, ma kardan, et selle pildi mõju ei lõppe nii pea. Seda jäädakse mäletama. Arvestades seda, et kui mainisin propagandat, siis ütleme, ma usun, et on õige nii mõnigi koht, kus on sellest pildist juba kinni haaratud. Et see on hea näida sellest, et näe, Eesti koondises mängivad jalgpallurid on ühel meelel. Valeri Karpiniga, kes on ammu ja ütleme korduvalt rääkinud sellest, kuidas tema ideaalriik on Nõukogude Liit, ütleme, tegelikult mitte riik, vaid see on režiim, kuritegelik režiim on Nõukogude Liit. See võiks olla siia maani, Balti riigid on ka selgelt osa Nõukogude Liidust ja nii edasi ja nii edasi. Selle fotol on nüüd üks pool on tõesti see, et Venema propagandal on seda väga hõlbus ära kasutada ja oleks narra arvata, et seda mingil moel ei tehtaks. Enamasti tehakse küll. Ja teiseks on nüüd ikkagi selle pildi mõju Eesti jalgpalli sisemisele sidususele. Noh, oleme ausad, me ütleme, Eesti jalgpall ei ole nüüd väga väike organism, aga nii suurda ka ei ole, et siin inimesed teine teist ei tunneks. Ja siin neid, keda see olukord ja see foto haavab, on oma jagu. Kuidas nüüd sellest kõigest edasi minnaks? Et kokkuvõttes see on nendelt jalgpallitegelastelt halb otsus, halb olukorra hindamine, et nad sellise asja Andrei Stepanovil postitada, teha lubasid ja postitada lubasid. Ma arvan, mul on tunne, et Andrei Stepanov ja Jevgeni Novikov, kes tegutsevad jalgpalli äris ja nende agentidena ja nende peamine noh, turg olema ausad on olnud Venema ja Valgevene. Nii sealt mõlemad pidi liigutamine, aga ikkagi noh, see on nende pidepunkt olnud. Nende jaoks on selle foto presenteerimine oma sotsiaalmeedias äriliselt ilmselt kasulik. Sest näitab, et noh, kuidas öelda, jalgpalli agendi businessis just nimelt kontaktid ja see, kes tunneb keda, kes kellega saab jutule, on väga kõva argument ja sellega kahtlemata Stepanov ja Novikov praegu näitavad, et Venema koondise peatreeneri ja FK Rostovi peatreeneriga nemad jutule saavad ning see nende ärile tuleb kasuks.
aga Eesti jalgpallile tegi see pilt, ma arvan, et rohkem kahju, kui siin senised reaktsioonid lubavad arvata. Ja selles mõttes, et teksin neid skandaale jalgpalli ümber on olnud erinevaid ja väga eri, noh, eri ooperites siin klubide tasandil, mängite tasandil, aga nüüd me oleme olukorras, kus meil on ka koondise kapten, praegu on ühe laua taga koondise treener, on ühe laua taga mehega, kes reaalselt õigustab Putini režiimi, kes reaalselt ütleb, et Eesti on osa Nõukogude liidust, kes sülitab kõigele sellele, mis on tegelikult sinimust valge. Ja noh, see on no. Ei no ma ütlen, ma saan aru, et noh, seltskonda sa võid sattuda ka, eks ole, või jõuda nii, et noh, lähed kohale ja siis näed, et keegi istub seal lauas, et noh, kas me kõik keeraksime selja, kõniksime minema, noh, ausalt peeglisse vaadates ilmselt mitte, eks ole. Aga lihtsalt, jah, et noh, võibolla mõni mees on sattunud sellesse olukordaga nagu tahtmatult, aga fakt on see, et nagu tõesti, ma arvan, et võtjutus õigest, et kõik, kes seal pildil on, ei taju küll seda, et kuidas seda pilti loetakse, kuidas see mõjub, ja tõesti, keda see haavab, see on võibolla kõige õigem sõna praeguses olukorras, sest me maailm on muutunud. Maailm muutus eelmise aasta 24. veebruaril, pärast seda, mida Venema tegi. Kes on sellest aru saanud, see on, kes mitte, noh, see mitte. Ja Jelle Huss on seda pilti kommenteerinud, ma vaatan Instagramis praegu, sõnadega Great Team. No ma eeldan, et see on Jelle Hussi päris konto, ma valideeritud see ei ole. Ei noh, seal ütleme sellele pildile laike on pannud õige mitmed Eesti jalgpallurid või jalgpalli tegelased. Ka praegused koondislased. Ja noh, ma saan aru, nemad laigivad seda, et sõbrad istuvad. Aga vaat, see ongi nüüd see koht, eks ole, et ma ei ole nagu minu asi praegu minna siin tampima kedagi selle eest, aga mõelge, enne kui panete sellisele asjale laigi. Et ma saan aru, et seda on väga, noh, sportlastel on ju see, et noh, see tiimi vaim, kamba vaim, see ju kannab meeskonna spordis kõige rohkem, eks ole. Et selle pealt on väga kerge nagu tõmmata joon vahele, et just, et meie ei istunud lauadega mitte Putinit pooldava Karpiniga, Venema peatreeneriga, vaid oli Valeri Narvast. Aga neid kahte ei saa niimoodi kahjuks hoida lahus. No tänasel päeval ei saa, jah, selles mõttes, noh, see ongi nagu pläss lugu, et ei ongi inimlikult võibolla kunagi olete aga koos mänginud ja võibolla, noh, ongi, ütleme, et see poliitikast ei räägi, siis ongi nagu muidu täitsa normaalne klemm ja tore kutt ja teeb nalja. Ja ei, no ma arvan, et meil kõigil on, ütleme, ka neid, kes, noh, on meile risti vastupidiste poliitiliste vaadetega nagu Eesti siseselt, eks ole, aga see ei takista meil ühises õlelauas istumist, eks ole. Et noh, selles mõttes alati võib nagu öelda ka, et need silmakirjaliku juttu ajate siin. Aga nemad on Eesti koondise jalgpallurid, sellega kaasneb natukene teistsugune roll ühiskonnas. Jah, ja sõda Ukraina vastu, mille värdjalik Venema on alustanud, see on ületanud väga palju, no see ületas mingid jooned, mida enne seda polnud ületatud. Ja see on see, millest spordis osad inimesed jätkuvalt aru ei saa. Kaia Kanepi ei saa aru, Thomas Bach ei saa aru, Gianni Infantino ei saa aru. Mina saan väga selgelt aru, mul tekivad peas paralleelid lugudega, mida minu vanavanemad on mulle rääkinud teise maailmasajal juhtunust sellega, mis praegu toimub Ukrainas. See on sama värdjalik mentaliteet, mis teostab seal kuritegusid, mis on üle rullinud ka Eestist ja Eesti pea igale perele. Noh, ma arvan, igal perel on oma lugu olemas, mis paraku. Kindlasti on. Jah. Et vaat need paralleelid meil peas on ja need ei kao sealt. Need ei kao ja nüüd noh, ongi üks asi on see, et oleks seal siis olnud tõesti ainult noh, endised jalgpallurid, et ja selles mõttes ju no, sa saad aru ka, et see seltskond, kes seal koos oli, noh, emakeelen räägivad vene keelt ja nagu, ega, nagu see, et inimene on kas siis rahvusest venelane räägib vene keelt, see ei ole ju nagu paha või need inimesi ei puutu, pea tühistama. See ei puutu asjas. See ei puutu nagu asjasse. Aga seal võiks olla läbinist eestlased kõik ja me vaataks sellele asjale samamoodi. Et see mure on jah lihtsalt sellega, et mis hetkel ja kuidas sa nagu avalikus ruumis
esined just tunnetades oma enda rolli. Vaat see rolli tunnetamine, ma arvan, see on, ütleme, Eestis, kus kõik on kõigiga tuttavad, noh, see võib nagu vahel natukene kuidagi kaduda, et kui palju sa nagu oled, noh, avalikusele tõesti eeskujuks. Ja see ikkagi, noh, see toimib meil samamoodi, samasuguse loogika järgi nagu ta mujal toimib. Vahel võib nagu jääda mulje, et noh, meil ei ole nii sügavad seda jalgpallikultuuri, et see jalgpall ei ole nii suur osa muust kultuurist ja muust elust, aga ta on. Sellega tuleb arvestada. Ja see ongi, et noh, tänasel päeval nii nagu on koondisest välja jäetud siis teistes riikides mängeid, kes on siirdunud Venemaale mängima näiteks, siis noh, samamoodi noh, praegusel ajal Venemaaga koostöö tegemine, nende toetamine, noh, see ei ole üheski küljest no, aksepteeritav või normaalne. Toome lihtsa näite, kui kas need samad Stepanov Novikov või ükskõik kes kolmas mõne Eesti jalgpalluri, Eestis mängiva jalgpalluri, viiks praegu Venema liigasse. Mis moodi siis käituks? Ükskõik, noh, tähendab, esiteks selle jalgpalluri jaoks ma nõuaks, et Eesti koondise uks oleks igavesti suletud, kes praegu läheks Venemaale mängima. Küsimus ka ei oleks. See on väärtusküsimus. Okay. Väärtusküsimused on kõige tähtsamad. Ja need näitavad ära, mis no, need näitavad sisu ära. Nii et jah, see on ja et, no, see tüüpiline küsimus, aga milles siis Venema sportlased süüdi? Nad on süüdi selles, et nad on Venema kodanikud. Ja Venema on mõrvarlik režiim, mis tabab rahumeelsed inimesed. Ja me ei räägi praegu endiselt, me ei räägi suvalisest reasportlasest, vaid me räägime Venema koondise peatreenerist, kes on väga selgelt öelnud välja varem, mis on tema meelsus ja meil ei ole mitte mingit põhjust arvata, et see oleks muutunud. Ja, et ongi, oleks ta lihtsalt Valeri Narvast või mis iganes kuidagi muud moodi, aga et ta on praegu Venema koondise peatreener, kes ütleb ja on öelnud, et Nõukogud Liit on parim asi üldse, Eesti on selle osa, noh, see ei ole okei. Okay. Siin peaks see nagu jah, joon alla okay. Tulema küll. Las otsustavad teised, aga meie arvamus tundub, et on väga üksmeel. Mul on lihtsalt väga kahju, et ja, mul on ka enne kõike lihtsalt väga kahju. Väga sümpaatsed jalgpallurid, no veits nagu lihtsalt tõmbusid omale vee peale täiesti lollusega ja ma ei tea, kuidas te sellest ennast nagu välja tulete, et kindlasti ma arvan, et need jalgpallurid, kes praegu kuulevad seda pahamelt, nad pahandavad, et miks puhut tühjast mingi asja üles. No sorry, aga see ei ole nii. Ma arvan, et vaadake ka võibolla noh, kas või Sokranete ees, kui palju on kommentaare kogunud see uudis ja mitte selles mõttes, et kommentaaride kogus oleks oluline, vaid see, et mis mõtteid seal kommentaarides väljendatakse, et siis saate ehk aru, et kui palju siit see väga valusalt puudutus. Aga noh, ega vist võime joone alla tõmmata sellel. No aga mõeldud lihtsalt nagu selles mõttes, et kuidas te sealt välja tulete, noh, ma ei tea, jõudu tööle, et te olete olnud eestlastele eeskujud, väga suured eeskujud. Ja praegu lihtsalt, noh, see on nagu ise endale siit pangega natukene. Aga jah, noh, see selleks, et eks elu näitab, mis sest teemast saab, aga selge on see, et inimestel see väga kiirelt või hõlpsalt meelest ära ei lähe ja see on ikka nagu väga pläss olukord, mis tegelikult nõuaks asjasse puutuvate inimeste enda mingisugust vastureaktsioone, mida praegu siis ei ole olnud. Oleks kena, jah. Aga Eesti koondis. No, jah. Ome lendab Portugali. Kogunevad ja lendavad ja. Ome lendab Portugali. Mängivad nagu ikka. 8. jaanuaril Islandiga, 12. jaanuaril Soomega. Ei ole nagu küll mingit erilist sellist ärevust hinges ega midagi, et koondis koguneb. Noh, eks see on tavaline selles suhtes, need mängud on, noh, nad on katsetamise koht ja seal oli ju see nimekiri, et kes seal teemale jäid, see oli... No, siin just praegu, kui me nüüd siis alvestama on tulnud veel värsk, et täiendused ehk, et Pik, Vasjuk, Kirst, Luka, Roosnup ei lähe, aga lähevad Marko Lippi, Nikita Vasiljev. Ehk, et noh, see koosseis muutus praegusega nüüd veel eksperimenteeriva maks. Viis meest ei lähe ja kaks lisandus. Jah, jah. Okay. Et see kõik muutus veelgi eksperimenteeriva maks ning selles mõttes ma arvan, et neid kahte koondise mängu ülenud koondise protsessist, need on omavahel seotud väga otsapidi vähe. Ehk et ma arvan selle koondise laagri mõju märtsiku koondise nimekirjale
on väike, võibolla isegi olematu. Märtsis kuus, kui siis tulevad esmalt maavõistlus Ungariga ja siis valikmäng Austriaga, mõlemad võõrsil. Ehk et noh, võibolla keegi suudab ennast mängida koosseisu piirimaile nende paari siin treeningkohtumisega, aga pigem on, ma arvan, selle eesmärk, et peatreener Häberlil oleks natukene parem pilt ees mitte nüüd aastaks 2023, vaid äkki paari aasta perspektiivis, et kes nendest noorematest mängides, kes sinna praegu ka lähevad, kuidas koondise keskkond neile sobib, me teame, Häberli on seda alati väga hinnanud, ja et äkki mõni neist saab 2023 ka siis ütleme nii-öelda päris mängudes kaasatud, aga võibolla isegi mõni üksik. Ja noh, selles mõttes, et nüüd siin noh, värsked puudet, no lihtsalt nimed, kes ei läinud koondisesse, vaatame üle, et Hein, Igonen, Kuusk, Mets, Tam, Paranov, Paskootsi, Käit, Sinavski, Anier, Sappinen, Sorga, Pürg, Vaher, Shein, Palumets, Tunjov, Vetkal, Liivak ja lisaks siis nendele Pik, Vasjuk, Kirs, Luka, Roosnup. Ja lisaks mina saan 23 nime praegu. Lisaks nendele veel vaatame ka sinna, kes on eelmisel aastal näiteks mänginud, kes võiksid olla Kreida, Lepik, Alliku. No ja koondises eelmisel aastal, noh, Puri käis ka operatsioonil on ja lisaks eelmisel aastal tegelikult mängisid ka veel Klaavan ja Aksalu ka Eesti rahvuskoondises. No siit on pea 30 juba, eks ole, aga ma sain nagu praegu neid nagu reaalsid nii-öelda eemale jääjad, kellest on teavitatud 23, kui ma nüüd õigesti siin su jutu kõrvat lugesin kiirelt. Mis teatavasti on ühe mängu koosseis. Mis on teatavasti ühe mängu koosseis, noh, võtame sealt, eks ole sellised mehed võibolla nagu ütleme Vetkal Vaher, kes on noh, väikese avansina, eks ole, aga sa saad seda ikkagi paarkümend nime, et siit ei jäägi nagu eriti arvestades, et praeguses koondises on, eks ole, see sama Vassiljev, Tenist. No koondise põhimeestest sõidavad sinna laagrisse Teniste, Kallaste, Vassiljev, Zenjov, Ojamaa, no, Miller, Soomets ka on üldiselt ikkagi, noh, no, on no, mänginud. Soomets võib küll nagu kindlasti lugedakse Milleriga, noh, seitse. Seitse, jah. Ja. Et kui sa paned nüüd need seitse pluss siis see 23, see on nüüd 30 meheline ring, noh, alati on keegi vigastatud, keegi mingis alavormis, eks ole, mõned on seal noored, noh, ongi. Ja. Et aga, noh, ja see kõik ütlebki, et kui tuleb märts, siis siin, noh, sellest nimekirjast me näeme mõnda noh, üksikud mängijad, välja arvatud jah, need tavapärased põhimehed ka siis Eesti A-koondises. Mis on kõigati loogiline, sest et noh, märtsikuised mängud ei ole nagu enam mingisugune, et proovime nüüd seda või teist meest, see ei ole see koht. Aga mis on huvitav, on see, et kui mingitel hetkedel sellises olukorras tulevad ka, ütleme, see esile võibolla U21 koondusest mõned sellised mängijad, kes on seal mingi nagu tugi rollis või punktides, siis tegelikult praegu on saanud siis ka nagu võimaluse mingid mängijad, kes ei ole nagu seda see pildi olnud, ma kas või täna kutsa saanud Nikita Vassiljev, et ta ei ole olnud U21 koondise mingisugune põhimees, noh, Jaan Jakovlev. Ütleme Jakovleviga on nagu näiteks seal, Jakovlev on hea lihtne näide, et need U21 poisse, neid sa saad vaadata ka U21 koondises suhelda treeneritega, eks ole, nad on protsessis sees kogu aeg, aga neid sa ei saa proovida kuskil mujal kui nüüd. Jakovlevi näide on selles mõttes tore, et tema siis loobus Venemaa kodakondsusest, võttis Eesti kodakondsuse ja näe sai Eesti koondisesse. Ja, et, aga kui nüüd seda koosseis vaadata, siis mul austatav huvitavama on minu jaoks teha seda, mida suudavad ründajad. Just. Ründamängijad. Saarma, no Vassilje, Nikita Vassilje mitte nimega, aga just see viisik, Saarma, Jakovlev, Reinkord, Aleks Matjas, Tam, Danil Kuraksin, et nende suutlikust nüüd selles keskkonnas, no kõik on koondise mänguta seni, et seda on huvitav näha. Vaat see on ka huvitav, et lähevad nagu võrdselt stardipunktist. No jah, eks neil ole ka erinevad perspektiivid, erinevad omadused. Ei, nad ei ole väga, väga... No Reinkord Tamm on muidugi ilmselt konkureerivad otseselt teine teisega. Võib-olla kuidagi mingitel tingimustel neljanda ründajana koondisesse mahtuda. No õnneks on meil kaks mängu, eks ole, nii et... Jah. Mõlemad saavad näidata. Aga kaitses on muidugi olukord hõre, ütleme niimoodi. No samas, ütleme, mitte midagi, jällegi,
noh, tuletame meelde, Peetson ja Sepik on mõlemad ikkagi rahvusvaheliste kogemustega mängijad. Tõsi, koondises on seda mõlemal vähem, aga klubirindel on mõlemad mänginud korralike mänge. Noh, Sepik mängis ju konverentsiliiga alagruppi. Nii et noh, kaitses ei saa öelda, et rahvusvahelist kogemust ei ole, koondise kogemust on vähe. Teniste ja Kallaste äärte peal ka olemas. Noh, samas ärme on seda ka unustama, et ega vastastel pole ju teistmoodi. Et mul ei kuskilt silma Soome koondise koosseis väga ei süvenenud, aga selle soomlased ise nagu Twitteris reklaamisid välja nii, et nimekirjas on väga palju põnevaid nimesid, mis viitab sellele, et neil on ka täitsa suvalised vennad võetud. Aga siis nüüd jällegi, et seda tulebki, kõigil tuleb meeles pidada, et täpselt seda nüüd ongi, et kui sõprusmänge tõesti ei ole, aga siis need on väga selgelt treeningkohtumised. Ja nad lähevad A-mängudena kirja ja natukene mõjutavad ka FIFA edetabeli, kuigi see koefisient, millega nad mõjutavad, on väike. Aga need on tõesti poolest treeningmängud. Ja seda ilmselt mõlemad osapooled võtavad neid kohtumisi treeningmängudena. Aga Põhjamaade jalgpalliliidud on leidnud, et on otstarbekas, arvestades meie võistluskalendrit, mis me mängime siis kevades sügiseni. Et säärane talvine laager soojamas kliimas on koondiste B-rivistustele otstarbekas. Et Eesti, no ma arvan, see on hea, et Eesti on seal selle Soome ja Islandiga seda puhku samas pundis. Rootsi vist mängib ka seal kandis. Üldiselt mängivad, jah. Ja. Ma küll ei mäleta, et nagu varasemate aastate sellistest kohtumistest nagu midagi halba oleks tulnud. Kui seal tulevad 0-4 ja 0-5, et see ei ole mingi maailma lõpp. Kus üles ma arvan, et ei tule. Ma arvan ka, et ei tule. Kui tulevad tõesti. Et need kohtumised ei tohiks nüüd olla kuidagi mängud või tulemused, mis nagu mõjutavad mingit üldhinnangut, ma arvan. See ei ole see koht. Ma huviga vaatan seda, et vaatake, muidu häberli on nagu alati nendele noorte ja nõudmisele ja kõigele muule vastanud seda, et minu põhimõte on see, et mängivad need, kes on parimad. Et kuidas te nüüd olukorra lahendab? Ma arvan, et ta laheneb endast samamoodi. Jaa, aga sul on kaks mängu, eks ole, kas anda kõigile, kuidas ta hinnab? Kindlasti ta jääna. Minu jaoks on huvitav, et kui palju, et noh, kindlasti mitte nii, et ühes mängus on üks algkoos, siis teises mängus teine algkoos, siis selleks, et kõik mängida saaks. Et see pole kindlasti põhimõte, aga just ma huviga vaatan, et kes siit nüüd kerkivad nagu sellest seltskonnast, siis tema silmis nendeks parimateks. Aga see on selles 12 mõttes... potentsiaalt debütanti, ma usun, et kõik kindlasti ei saa oma debüüti. See on selles mõttes selline huvitav tuleviku vaata perspektiiv ka, et ütleme, aastaega tagasi ei oleks osanud arvata, et Erko Janne Tõugias Leegioni hooaja pealt või Tanel Tammik Tartu Tammekast ja jõuavad ka koondisesse, aga näed, olude sunnil, kus siin nii palju on puudu, et saavad oma nagu võimalise, noh, Marko Lipp nüüd ka värskena täiendusena saavad seda nagu lõhna nuusutama, et Märten Suupka ka ei arvanud, et temast koondisele nii kiiresti saab, aga näed sai, et noh, kusjuures see on nagu tegelikult hea näide. Aga kiirelt ta kadus. Jaa, koondi see kusjuures ringist kadus, aga tegelikult nagu Eesti jalgpallis on vägagi pildis. Esiliiga meeste oli üks paremaid mängija. Just, et see viial teada, millal selline asi annab mingile noorele mängijale, kui ta selle nagu oskab ise mõtestada lahti enda jaoks, et mis tingimustel see tuli, eks ole, annab mingi sellise süsti, et anna minn. Ja noh, kui me veel vaatame põguselt selle peale, et kindlasti osadel kuulajatel võib-olla tekib küsima, aga miks siis nii palju neid vendasid eemale jääb ja mis seal põhjused on, et noh, peamine põhjus on see, et tegemist ei ole rahvusvahelise kalendri koondise aknaga, ehk siis kõik, kes mängivad välismaal, ei saa selle pärast tulla. Ei ühelgi klubil ei ole kohustust mängida anda. Flora või Levadia võiks ka öelda, et unustage ära, aga nad ei ole öelnud. Jah, et seal jalgpalliliit lähenes niipidi, et kus võite lausa need klubide treenereid omadega kaasa, et kes tahab, saab siis ka nagu tutvuda selle koondise töörütmiga ja nii, aga noh, Eesti puhul oleks vist natuke imelik, et Eesti klubi nagu üritab Eesti koondist tagistada. Sa ei mäleta või? Jaa, midagi. Ei, no... Lõuna-Ameerika turneega täpselt nii oli ju. No see oli võib-olla teistsugune aeg. On olnud juhtumeid, kui Eesti klubid ei luba mängeid Eesti koondisesse. Ja ma ütleksin seal, et klubisid hukkamõista selle eest on vale. No ja ütleme nagu praegusest nagu talvises aknes jaanuari kuus. No oleks aru saamata, jah, aga ütleme, et hooaja keskel ole. Ei, hooaja keskel muidugi, noh. Praegu ütleme, teatud määral oleks aru saadav siis, kui sul on mängija, kes on noh, mänginud kuidagi nagu läbi valu või vigastuse ja umbes võitleb sellega, aga nüüd tahab hirmsasti minna. Loomulikult sa räägid... Või on sul müügiartikkel. Näiteks, jah. Loomulikult sa räägid talle niimoodi äriveerit, kuule äkki, noh, vaata,
äkki praegu nagu hoiad ennast ja ravid terveks ja kõik selline. Ei noh, kui müügitehingu pooleli, siis sa ei taha riskida vigastusega. No ja seda, no ütleme, et alati ka, ütleme, et siis praegusel juhul ei ole ka müügitehing, aga noh, miks Pikk ja Kirss näituseks siis eemale jäävad, et... No, on midagi õhus, ütleme, eks ole, vist natuke. On jutte igasuguseid. Ei, no kas või lihtsalt juba lihtne näide on ka see, et või kui mängija ise ütleb, eks ole, mõlemad on mehed, kellel praegu ei oleks huvaks lepingut, eks ole, et sa ei saa nagu mängijal ette heita, kui ta tahab ennast hoida, kui tal kuskil nagu susised, nii öelda, eks ole. Samamoodi ei saa klubile ette heita, kui ta tahab oma mängijat hoida. See on meil, me ei ole lihtsalt harjunud sellega, mujal maailmas on see täiesti tavaline asi. No, tegelikult hea näide on, eks ole, see nagu, noh, Ragnar Klavani näide, kus me pidime aga kohanema sellega, et mängija, kes on endiselt tegev mängija Eesti tipptasemel, aga koondisest jääb eemale, noh, kohelise küsimust, kuidas, miks, kas nii kõlbab, mujal maailmas täiesti normaalne asi. Jaa. No võt, sellised jutud siis praegu siin aasta teisel päeval Pikk ette ja ise järel sai 96 saade, seda puhku siis nüüd ka lisaks teie kõrvades olemisele, võimalusel ka teie silmades olemisega, hakkab otsale jõudma. Vaatame, mida uus nädal toob. Ilmselt nagu Eesti jalgpallil on kombeks, pakub alati palju põnevat. On juba sise tunne on, et saame veel mingisuguse skandaalikese, et saame veel värmi. Jaa, paar üleminekut vist tuleb peaks ka tulema. Üleminekuid loodame saada. Ja, no, kui sa vaatad, ja... kas siin Premium liigas isegi müdistati veel jõulude ja aastavahetuse vahel treenereid. Ja ma sain aru, väljapoole. Aga et noh, ka Premium liigas juba toimub, nagu, et siis koondise tasandil ammugi. Eks? Ja et pühapäeval siis mängitakse Islandiga. Uuel nädalal kindlasti räägime juba sellest ka. Tänase saate teid teine Kasper Elitser, Kristina Kangur, Võtt Järvela. Aitäh, et olite meiega. Ja kuulake siis ikka Pikk ette ja ise järelet ja jälgige siis kogu olulist jalgpallist Soccer.net-eest. Aitäh ja adjöö!